Malaiko yahe wizara yaheze habari za ndani, hudja ridjeri jadiliane uhusu masuala yaalikianao no mwendeleo harumwa zenyi tsaguzi zilio. Ngamdjuao hama nde namna razitekeleza harumwa tarajio lahatru rakala raleleha, lakawonesa ya uka ze taratibu ikao ndo zahantsiwa ne yezi harumwa hendelea harumwa ze voti zidjao, zi taratibu za voti za usawa, za amani, hama nde heli wazambao. Sha taratibu le kinyume ikao ngaziungao muhono ne zadjiri. Yaani, nda zila zakautsongeza raziharaya, zaheze voti za maprésident, zahe tarehi 14 ya janvier yapvira, rambao ya uka zende voti za widzi za hold-up électoral. Rikaufikiri, hama stehi yahe ze paroles zahe mhuu wahe daula yakauhamba e makati yao, yakauhamba uka zinu kweli ngapvo mba za, ngapvo yahamba mba za taabu, sisi ramba ka taabu. Yamba kweli ngapvo mba za taabu pvanu sha narizirentsi, riangalie zidjao. Ngamdjofanya za ufanya pia hata ritsahe ze taratibu za uka nishiriane no wananyasi harumwa ezidjao zikendra hafu. Wakati warenga ze karari mbali na mbali zahao zakauladhimu zidje zendese ze voti zidjao, rirambua ya uka nda zila wizo, zila ezasababisha zila, nde zatsengwa, harumwa zinu zidjao, e mzungu hamba uka, les mêmes causes produiront les mêmes effets. Kapvatsi namna ridjoka hudja rihundre voti za halali, alors que ze ndrongoo zibaliao zenyi tsaguzi izo, nda zila wizo zasababisha zila zaka za haramu. Haramu mana karidja zikubali. Randzi pvala hata leo, pvanu kapvatsi usiku raparo zikubali. Apvo nge, hauonese hamu yahatru ne ntsi yahatru. Hauonese ya uka ridjo handza ze ndrongoo zendelee. Sisi janibu za siasa, janibu za siasa, iyo compétition, iyo voti, iyo et cetera, ridjo handza. Sha, karitsu handza, haini wakati zitso hudja zile, ridoka harumwa voti za widzi. Karina udjuwa rikena mabaraza mayili ya mawakala, harumwa pvandza la mahakume, rikena baraza ikao kalitsi la halali, apvo ko kalidja kubaliwa. Elilo yapvo hata leo, la 2020 ngamwesheleao pia. Ya uka, watsolelesa pvala heli wakohamba. Mana ka, wasaya ka, sisi karidjenda. Inu wadjo handza tsena, walelese tsena, amanda ya maha mitsanu tsena, wafanye karitsende. Ngarisanao riwaonese ya uka, na wabadili, na wahauwe, na watsahe, na wandze ntsi inu. Na ritsanganyihe rihundre ze taratibu za urekebesha, ili ze voti zinu zike za halali, zike za ukinaiza haini mdzima harumwasi, rendao harumwa zenyi tsaguzi. Kuwaswili makati yanu ya leo, mahadisi ya parihani harandzi pvala hata leo, ze ndrongoo izo raka kazidja parihani. Kazidja parihani. Karitsu, karidja elewana. Ewa. E maana ritsu elewana hindri. E sirikali, e ezi ngwatsongo hamba uka, e sharia shamba djao, ani nda inu ko parwa nde code électoral. Haini wakati ze ndrongoo watsaho zahao zendeleo harumwa mfufulio. Ngwatsongo hamba ka e code électoral hantsi heli kadha. Na pvanu wakati ikao, e code électoral inu ngiyo ntsini mwa e sharia mshindzi. Ngapvo za sharia mshindzi zahusu le baraza la mawakala ikao kwatsulivumbua hata. Mfano, le yahusu omrengo funvu harumwa le baraza la mawakala zaho wananyasi walio harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, wanu ko parwa nde diaspora. Waparo waeleza, waparo tsaha swamaha usoni mwawo, kwadja paro zieleza. Apvo nge, eka zidja zaheliyo wotso, wori wara wende. Sha eka wandru watsahao usawa. Ewa wotso amba kapa, sha pvanu sharia code électoral yamba, sisi ngarambao ya uka ritsahe, ezidjokana kheri na amani na usalama wahe ntsi ya Komori. Eza trende. Izo zitrendeya, itrendeya e code électoral. Sha ritsidje ridjwambilwa ka, haini wakati ridjwambilwa ka, e code électoral haraza ceci, e code électoral haraza cela. Kazidja zaheliyo. Yapvo ngwendao harumwa voti na zila wizo. Na ravote wana. Zila zahe les années 86, yapvo riredjei dingoni hakuu harumwa entsi inu. Riredjei dingoni hakuu harumwa entsi inu, harumwa ze vote za mawakala. Mana ngarendao harumwa vote za uka, na ravote wana, izo ndizo wadjo handza. Ngarisanao, ngarendeleao. Ili pvabuhe taratibu na conditions zidjo ruhusu rendelee, entsi yendelee harumwa vote za amani na usalama. Eka kadja parihaniha, tsi sababu ndasi. Sisi ridjo handza. Sha karitsi tayari. Karitsi tayari rendelee harumwa baraza la haramu tsena mara ya saya. Karitsi tayari rendelee harumwa vote zidjoka uruwaswilisha harumwa izo razienshi. Izo ka karitsi tayari zadunga yapvo izo ziribakiya sisi. Sha karitsi tayari. Ya uka zike heli iyo. Il faut zibadilihe. Kanda mina suala. Naam. Sawa, introduction yaho, honesa ukaya, zintsi vote ma, ze vote zapvira kwandza zikubali. Ze vote zapvira. Randzo ridjuwe mahali isi mwafanya, e mara daparana hindri, ye garantie hindri, parce que zinu mzamba 2019, mzamba 2024, hapvitsi sasa ngaridao hama ze élections zahe mawakala ne mamera. Ani, uradi daula uwo mzinga. Ngamwendo harumwa ze vote, hau aminifu, hau kamtsuhenda. Iyo ngapvo suite he mahadisi ya. Naam, kadjamba ngarendao, kadjamba katsuhenda. Waswili leo, kamdja paro djara amba ka ngarendao, kamdja paro sha katsuhenda. Iyo ngasi ho, ngasi ndasi wasi. Ndasi. Shenda katsi hule na kume, ngamdjo zidjuwa, eka ngarendao. Sha karidja tamba raha. Tsizamba pvanu hapvaha tsamba kaka pvatsi za parihaniha. Eka tsi nda yinu ya uka wandru wapuza, rika ritsaha ya uka wandru waahirishe ntsu kume. Ombalwa waheze candidature, waahirisha ntsu ntsanu. Yo nde mbandrongo uwaswili makati yanu riliyo, yo nde mbandrongo ya parihaniha, harumwa omrekebesho, omwendeleo, harumwa vote za halali na usawa. Yo nde mbandrongo iliyo bahi, kapvatsi mbandrongo za saya parihaniha. Monsieur Abdou, qu'est-ce que vous pouvez nous dire par rapport à la rencontre que vous avez faite aujourd'hui avec... Nous avons effectivement, comme vous venez de le dire, bon, eu une rencontre avec le gouvernement par le canal de son ministère de l'Intérieur pour venir effectivement échanger, hein, sur les conditions devant permettre à ce qu'il y ait des élections crédibles, apaisées. De prime abord, nous tenons à le dire ici que notre souhait le plus cher, c'est qu'il y ait effectivement des élections crédibles et apaisées dans ce pays. Et pour cela, il faudra que les dispositions qui sont retenues jusqu'ici pour présider à la tenue, à l'organisation et à la tenue de ces élections, ces dispositions-là puissent être revues. Parce que ces dispositions telles qu'elles le sont, telles qu'elles sont aujourd'hui, sont des dispositions devant nous conduire tout droit à des élections relevant d'une mascarade et d'un hold-up comme nous l'avons vécu lors des présidentielles, donc, de janvier dernier. Donc, nous nous apprêtons à concourir à la recherche de solutions devant nous permettre effectivement d'avoir ces élections apaisées. C'est pourquoi nous avons répondu favorablement à la demande, donc, du ministère de l'Intérieur pour qu'on vienne effectivement échanger. Malheureusement, jusqu'à ce soir où nous faisons face donc à vos caméras, rien de concret n'est encore, bon, enregistré, à part le report des dates, de la date de dépôt, de clôture des dépôts de candidature qui est reporté de 5 jours. Sinon, le reste, nous sommes encore loin. Nous sommes encore loin de pouvoir effectivement conclure à une conclusion, si je permets donc cette redondance, à une conclusion heureuse pour les Comoriens, heureuse pour les Comores, c'est-à-dire des conclusions permettant effectivement des élections transparentes. Et là, là où le bât blesse, chaque fois que nous avançons une réflexion ou une contribution destinée à trouver effectivement un compromis, on nous dit que la loi, le code électoral dit ceci, le code électoral dit cela. Et nous disons haut et fort ici que le code électoral est en dessous de la Constitution. Or, le gouvernement allègrement outrepasse et marche sur la Constitution quand ça l'arrange. Puisque, ne serait-ce que sur le fait que la Constitution dit clair et net que l'Assemblée nationale des Comores a deux composantes, une composante des représentants, enfin, relevant du territoire national ici et la diaspora. Jusqu'aujourd'hui, 6 ans après, Aucune disposition n'a été prise pour permettre à la diaspora de jouir de ses droits constitutionnels. Et ça, le pouvoir marche allègrement là-dessus. Mais dès qu'on parle de recherche de compromis, on nous oppose, hein, le code électoral. Le code électoral est en dessous de la Constitution. Vous marchez sur la Constitution et vous venez dire qu'il y a le code électoral qui est ici. Nous voulons qu'on trouve effectivement des dispositions consensuelles, hein, qui recevraient donc l'agrément donc de tout le monde pour que le pays puisse aller effectivement de manière apaisée à ces élections-là. Voilà. Merci beaucoup. Mtukufu Raoul de la Pierre, hadi na ufanya monano baina ya hanyu walio kiongozi, tuanze tujue iza lona monano. Marahaba mendji, ngamfikiri uka unu monano wa pvili, rionana yaho yapvira, no usiku wa leo, harumwa wo mwendeso wahe waziri wendesa ze voti, ha utsaha hawa ya amani, ya utulivu, ze voti kamwe ngapvendze zipvire, haina mndru yakubali, wakati ze résultats zinu zidjo utowa. Yaho yapvira, mwezi mfukare, yaho mwezi rilono unu, siku mfukare mwezi rilono unu, watsaha msha ndrongoo, tsi hali yapvo mziono, ze voti, watsaha ze dépôt ze candidature, ziredjezwa mba, zipvusewa mbapvi, mziono ka e sirikali wazifanya, raisi we daula hatowa décret, haziredjeza. Usiku wa leo, mi tsi hundru bahati, ba mi tsika rangu mwaha djana mweka nde concertation inu. Leo rihundru mahadisi, malibwavu ndrongoo, yakana faida nyindji, yo nde heli, wotsoka mivurano, mishindano, sha tsiono doyen, Bisoifu, warongoa mba pvya usiu, sha ila haki. She mahadisi yenda pvontsi pia, hasontsi pia, rawo rasi, rikubaliana, pvarengwa nukta zilo yapvo, e waziri wendesa ze voti, ngudjo dakentsi masiku ya leo, pvala wazungu wamba ka la nuit porte bonheur, wandru wazifikiri, wangalie, ezidjo ukinisha, pvanu kamra tsano pvo djana, hangru 50, ha 30, nkatsushinda hura pia. She hawa, e hawa, ketsi hawa ya usiu, ketsi hawa hama nde heli zahambwa ni W Soifu, ya ukaya pvo wamivu, yo tsi heli zahambwa apvo zontsi pia, sha rikubaliana, ukaya renda urateze taratibu, haina ndo unda ze voti zinu, wandru wakubaliane, ntsina uredjei, izo le djimbo litsungo ukaya, uka kapvadjapvira voti za uraisi, na pvo ngamwona uka wontsi pia ngwakubali uka raisi ngeye, uka raisi unome, raisi ngodo pvondze, izo ntsina undjia, izo sa zipvire, raisi ngoye ngolweleo. Sha izo ritsahao, hasontsi pia, rawo rasi, nde mfaida nkuu ya ntsi yahatru, uka pvapvire voti za amani, voti zidjo kubaliwa no wandru wontsi pia, re maraya, ro wadjeni walo pvontsi no warangaliao, izo ndizo rilo nizo rohoni, zidja upande hi diaspora, ngamfika izo hasontsi pia, ba mbo sisi ndo kotrende rizamba, uka i diaspora, sha ngamdjuao ze tabu, zatsoshinda ripange ye diaspora hatru. Katsopange diaspora, ba diaspora, tsuna ba diaspora, yo tsi Farantsa bahi. Yo nda mwe dunia pia ngapvo Wakomori, washitakiwa wavoti, zo tsi nya sha sontsi pia ngasina hamu, uka kweli diaspora hatru, ngandzo haraka, hata zitsahwa apvo. Uka mwe cadre de concertation inu, itsodungana ido henda, hata rishinde ha haraka, runde taratibu izo, she tsoke diaspora, anga tsole vumbua ka pvo voti bahi, she ke cadre permanent, ya muda huendelea, rishinde ze ndrongoo zo rizitse ndziani. Tsikandza nambe ukaya rihundru bahati tsena, ba pvanu opposition ketsi ndzima, sha ngizo zindji, rihundru bahati, riono ye parti ya Ibrahima Mzimba, wo hadja pvo, kadja haonesa, uka ika tsa mwezi hata, kadja paro fanya hazi rangu suku hafanya hazi ndila marehemu Djohar na marehemu Taki sha randzi yapvo, kadja paro fanya hazi harumwa sirikali, nge harumwa opposition, sha opposition ya komba. Uka yeye nguamini, uka kadi sinde ngupve makandida apvo, ye ngudjo wana ze voti, ho biro hahe zipvirendo, sha katsi harumwa kutsaha kudjilamata, hau humana, hau tsaha ndini, She combat, ngamwa ze bureau de vote, donc, e hawa, iwe ya, hawa ndjema, rihadisi ndro, kapvadjapvira, kapvatsi yadjo henda zahe uka, e mahadisi katsuendelea, she waziri wa dossier ze vote, harenge ze ndrongoo zambwa pvo leo, ula sitali masiwa leo, aripare, aredjeze, eza mkinisha, eza tsimkinisha, ya mno pvanu relio, sha kapvadjapvira mzio wa mahadisi, zo ndzo shani mtekeleze nizo, apvaha yi. Merci beaucoup, Monsieur Raoul de la Pierre. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire par rapport à la rencontre que vous avez faite aujourd'hui ? Merci beaucoup. Nous avons eu une discussion tout naturellement un peu houleuse. C'est tout à fait normal. Il y a ceux qui cherchent à tout avoir et ceux qui disent qu'il faut être réaliste, il faut. Mais la réunion s'est parfaitement, sincèrement très bien passée. Bonne discussion, de bonnes propositions des deux côtés, et le ministère en charge des élections a pris bonne note et a pris ses propositions, ses recommandations, il va y réfléchir et il va nous appeler très tôt pour pouvoir en avancer. Tout le monde cherche des élections apaisées, des élections inclusives, des élections qui seront acceptées par la population, par les partis eux-mêmes et par, bien sûr, la communauté internationale. Donc, rien n'est fini, on avance. La preuve en est que la semaine dernière, ils ont demandé un report sur le délai de dépôt des candidatures. Et heureusement, le chef de l'État, le président de la République, Azali Assoumani, a pris bonne note et a sorti le décret pour la prolongation des dépôts des candidatures. Donc nous sommes disposés, nous sommes dans une bonne disposition, nous faisons tout pour que ces élections soient des élections transparentes, des élections où tout le monde pourra s'en réjouir et dire qu'enfin, on est sorti des problèmes électoraux. Merci. Marahaba mendji, wa Komori, rika udjihundra hunu ministère de l'Intérieur, ha udunga cadre de concertation, yaani monano waka ufanyishiha baina yahe opposition hudja madhwamana wahe sirikali, na mada zindji zelehwa pvanu, ikao wahutadjia ziparihani he mashawiri, na wo holiho ndo monano, waziri harenge note, waziri wahe ze voti, na wo ngwapara nao, wadje waredjeilana, ili zila ndrongoo ikao ndo zihutadjiwao ne opposition zende na uparihaniha. Apvo marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.